1. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. PNP Report to the People. Every Sunday, PNP Report to the People. PNP Report to the People. Good morning, good morning, good morning! Mayad-ayad nga adlaw, agahon sa aton karon nga mga kaigmanghuran nga nagapupamati makaron, no, sa aton karon nga programa. Naka-ano kita, live kita sa aton karon nga 107.7 Energy FM Kalibo. And syempre, makaron nga adlaw, anon kita makara, petsa 7 sa buwan karon it Hulyo, dag-ong 2024. Baw, pila lang karon nga mga binuean, no? Baw, yaon kita sa katung-anan eon it aton karon nga dag-on, no? So, pila lang nga mga binuean ag inadlaw, no? Magabaylo man dayon kita kara it dag-on or tuig. So, grabe kadasig eamang rong aton karon nga, kumbaga, rong aton nga pagdinaeagan it aton nga mga inadlaw, no? So, sa mga kaigmanghuran naton nga naga-monitor sa aton makaron nga pagpangalagad, magapaeayag naman karon sa kahanginan programa it aton karon nga mga kapulisan, rong PNP Report to the People. And inyo karon maging kaibahan sa aton karon nga pag-idiliba, of course, ang bilog karon sa inyo nga public information officers ukon tagapamaba it aton karon nga Aklan PPO, kay Police Staff Sergeant Leonelyn M. Artes. Well, no, sa aton karon nga programa makaron, no, sa aton nga pag-iliba, hay hinduna karon banwa, standby kamo bangod may aton karon nga ginaimbitar nga bisita sa aton karon nga programa. And ibhan ninyo ako karon na sa kaungdan it aton nga pag-iliba para man igaplastar rong mga programa ag aktibidades it aton nga dinapit nga bisita. But syempre, bago rong tanan, aton anay kamo karon ginatamyaw it mayad-ayad nga adlaw. Of course, rong aton karon nga Aklan PNP Provincial Director kay Police Colonel Victorino Estampador Malis Jr. Sir, magandang umaga po, no? Nga kung sa siin hay medyo masako man da ana karon nga liyada, pero naga-monitor, no? Pati ra ana karon nga mga staffs and da ana karon nga mga kaibahan na karon sa aton nga Office of the Provincial Director. Good morning, sirs and ma'am. And sa aton karon nga mga men and women, sa aton nga 17 ka mga municipal police stations, and of course, ra aton karon nga Chief of Police, OICs, rong mga hepe it aton nga mga nagkain-yain karon nga mga municipal police station, to include, no, ra aton nga daywa ka mga force mobile commanders, no, sirs and ma'am, mayad-ayad karon nga adlaw, kabay, no, nga una kita karon, no, sa safe, no, nga pag-render it aton karon nga mga nagkain-yain nga mga duties sa aton nga areas of responsibilities. And syempre, sa aton karon nga mga kaigmanghuran man nga naga-monitor sa Facebook live streaming it aton nga Facebook, ano kara, it Energy FM 107.7 Kalibo, rong official Facebook page it Energy FM, no? Hay Pwede gid kamo karon banwa sa mga nagapamantaw katon through Facebook Live, nagapamati, pwede kamo karon magpaabot it inyo karon nga pagpatamyaw ag inyo karon nga mga greetings, no? And of course, kung ano man do aton karon nga maging topiko hinduna, hay pwede kamo karon magpaabot it inyo karon nga mga related nga mga concerns or inyo karon mga pangutana, no? Ag para mataw-an man naton dun it na nga hugada, taw-an naton dun it raya kara nga importansya ro inyo karon mga ginapaabot man nga mga mensahe. So, basahon naton dun sa kaungdan it aton man nga pag-ililiba. And as mentioned ngani karon banwa, ha, sa aton nga mga kaigmanghuran runa, no, hay aton nga pagkatalakayon, no, sa aton nga pag-ililiba rong mga programa, of course, hatod it aton karon nga mga kapulisan iya karon sa probinsya it Akean. And of course, no, aton ay karon nga ginaselebrar within this month of July, for the information it aton karon nga mga kaigmanghuran, within this month of July, hay, of course, ginaselebrar naton karon do Police Community Relations Month, no? And speaking of Police Community Relations, hay, of course, aton karon nga sayon, ano rong mga aktibidades, ano rong makabig naton kara nga mga ginakasaman nga mga programa it aton karon nga bilog, no, nga Pambansang Pulisya ng Pilipinas, no? In particular, iya karon sa aton probinsya it Akean. Bangod ngani nga, I think, no, sa mga nagkainyaan nga mga municipal police stations, they have their lined up activities, no, patukoy sa kara nga 1 month celebration it Police Community Relations. And of course, ro aton nga mga kapulisan and aton karon nga Aklan PNP Force, hay may una karon may ginhimo nga mga programa nga kung sa siin hay makabenepisyo man do aton karon nga komunidad, do aton karon nga mga pumuyo una sa nagkainyain nga mga kabanwahanan. And of course, at the same time, no, may ina man karon nga programa man nga makabenepisyo man sa part man karon it aton nga mga men and women it aton nga uniform, no? And of course, pati man da anda karon nga mga beneficiaries, no? This is, ano, giving back man at the same time, no? Ro nga daya kara nga mahambae naton, ro nga anda mga ginahimo man it aton nga mga kapulisan, no? For the benefit of our community, for their safety and security. So, within this whole month, it aton karon nga Police Community Relations, hay, of course, hay pagagauman dun, no, nga aton karon nga mga kapulisan una, particular sa mga nagkainyain nga mga kabanwahanan, hay magapatigayon it pila ka mga proyekto, pila man ka mga aktibidad una sa inyo karon nga mga nasakupan nga mga barangays or sa mga nasakupan ninyo karon nga mga munisipalidad. And ra, sa aton karon nga mga, ano, pagpatamyaw nga ginpaabot iya karon sa aton nga Facebook live streaming, no? Baw may ini agi kita karon nga mga pang-imbokada nga mga pagpatamyaw, of course, no? Nagapaabot it ana karon nga greetings baw si Patrolman Oliver, no? Cordova, Nico Oliver Cordova. Aton man karon nga naging kaibahan man sa aton karon nga public information officers baw. May naya-naya ta kara ra ana igto karon nga ana kara nga sitwasyon igto sa may Third Maneuver Platoon it aton nga First Aklan Provincial Mobile Force Company kay Patrolman Cordova, no? Nagkapatamyaw gid. Hello, ma'am. Good morning. Pa-shout out sa Third Maneuver Platoon it First Aklan Provincial Mobile Force Company. So, good morning sa aton karon nga mga sarhento una, no, nga mga naga-render it anda karon nga duties una sa aton nga may Third Maneuver Platoon. Siin ngani ra in particular, ano, Patrolman Cordova? I think ina karon sa may parte ra imaw it Libacao area, sa may Rosal, Libacao, kung di kita karon magkasaea, or sa may Manica, no? So, ano imaw ra, nang medyo far-flung areas it aton karon nga may, ano ra, Municipality of Libacao, no? So, sanda kara idto ro mga naka-duty idto, sanda karon naka-on post sa aton karon nga Third Maneuver Platoon. So, good morning lang ina kinyo, ha. So, abot kita, partner, idto kara sa may punta-punta gid it aton karon nga may banwa't Libacao. And then si Kabolang Papa Bol, nagapaabot gid imaw. Good morning, ma'am. Shout out sa Marte family ag Tonel family sa Mina ag Ibao, Lezo. So, good morning, no, sa kay Kabolang Papa Bol, ag of course, sa Marte Tonel family ina karon sa may Barangay Mina ag Ibao, Lezo. So, thank you so much sa rondaya kara nga padayon man, no, nga pagsuporta man, no. Masking siin kita karon magaprograma, una gid si Kabolang Papa Bol, no. Masking to sa pihak man nga estasyon, no, nagaano man, nagapaabot man imaw karon pagpatamyaw. So, thank you so much sa tayuyon karon nga pagsuporta, ha, sa aton karon nga kapulisan niya karon sa aton nga probinsya it Akean. And sa aton karon nga pagpadayon, no, may pila kita karon ka mga inadlaw nga naeksperyensyahan it sigidas nga pagbunok it ungan. Ag makaron ngani nga adlaw nga Domingo, medyo manami eon aton karon nga panyempo, no? Nagasidlak eon si Haring Adlaw, but sa pilang inadlaw ngato, nagtagaliwan, no, nga grabe ro nga pagbunok it ungan, medyo nagtaas man ngani karon dong aton nga kasubaan, no? Pila naton karon ka mga areas, no, nga kung sa siin ngani hay gin-abot it pagtaas it tubig, pagganab-ganab una, no, bangod ngani nga hindi naton mapakot, no, makaron dong tiyempo it aton karon nga ginabatyag, no, bangod this is part of the effect eon karon it global warming, no, kung sa siin ngani hay we are expecting kara it, and of course, we are experiencing it daya kara nga mga ginahambae naton nga tiyempo mana ra it nagtigsilak, pero haman mana nagauean. But of course, rong buwan it Hunyo, no, ag raya kara nga buwan it Hulyo hay, of course, gina-expectar naton karon man dong pag-uean-uean, pagbunok it ungan, bangod daya rong time it daya kara nga time karon it sigidas nga pagbubo it uean. And of course, hay gusto man naton karon, no? Gusto it aton karon nga mga kapulisan, no, nga dapat safe kita, una kita, no? O during the times it daya kara nga mga kalamidad, mga disasters, una, hay safe gid kamo. So, of course, gusto naton nga taw-an kamo it pila ka mga reminders and safety tips, no? Kung sa siin ngani hay para paano kamo maging safe during sa time it rondaya karang ginakabig naton nga mga kalamidad o kon na mahambae naton mga maeain, no, nga gina-experience naton karon nga temperatura, no? Indi eang abi ron sa pagbubo it uean, sa pagbagyo, or kung alin una nga maka-experience kita it daya kara nga kalamidad. Even ngani ro nga tuman karon nga kainit, no? Pwede imaw ron mag-cause man it raya kara nga masakit o ano man karon nga mga baeatyagon. But, of course, ro ano gid abi kara naton hay, ro ginabantay naton hay, of course, kung hiano kita na, hiabot kita una it raya kara nga pagbaha, no? Ag rondaya kara nga paghain it tiyempo, mga bagyo, no? So, we consider that nga raya rong mga natural calamities or mga kalamidad baga, no, nga daea ta it aton karon nga environment. May una man ta abi karon nga man-made nga mga calamities nga ginahimo, no. But, of course, rondaya kara nga sa mga environmental calamities, hay gusto naton karon during, in general, in times karon it kalamidad, gusto naton karon nga dapat una kita sa may aton karon nga ginahimo nga pagpahaom, no? O daya kara nga gina-ensure naton do aton nga seguridad. Of course, dapat secure naton kung naga-experience eon kita kara it maeain nga panyempo, una eang kita karon sa sueod it aton nga panimaeay ag maging kalmado eang kita anay, no? Indi kita mag-panic bangod once nga ga-panic eon kita, indi eon kita kaisip it mayad, di eon naton maisipan kung ano rong dapat naton nga himuon, ano rong dapat karon nga tikang nga aton karon nga unahon anay, no? So, ina eang kita sa sueod it baeay anay, no? Of course, hay safe kita kung una. Unless otherwise nga may una eon karon kita nga na-experiencehan nga delikado eon kita kung una kita sa sueod it panimaeay, may mga evacuation centers man kita, no, nga ginatawag. So, apart from that, kinahanglan naton nga dapat mag-ano kita, mag-imbak or mag-stock kita it rondaya kara nga mga pagkaon, mga inumin, mga ihimnon, yambong, emergency kit, mga bugong, flashlight, or kung ano man, no, nagapahaom. Like, for example, kung sa mga de-baterya man nga klase it flashlight or mga iwag una, hay dapat don naka-fully charge imaw, no? Kung may gina-expectar kita nga bagyo, of course, sikayron nga ginaton do aton nga mga flashlight una, bangod ngani nga ro iba karon, of course, ga-cut down it daya kara nga power supply, no? Hay kinahanglan gid naton, no, may ina kita nga kandila, may mga emergency light kita una, flashlight, don gid ang pinakaimportante, no? Kingki una, but I think siguro, partner, do kingki, medyo ano ta, medyo wa ta ngani haos nimo nakikita. Unless siguro sa mga lugar siguro, no, nga ano, kato pa ta nga tiyempo ngani, na-eksperyensyahan ko pa ta kato rong daya kara nga paggamit it kingki kung brownout, no? And mahaba ta kara ra ana nga span, no, it daya kara nga kingki. But ginagamit abi karon hay gas, pero pakara ngani yata, medyo wa ta ngani it na nga ano, wa ta kita nakikita kara nga gagamit it kingki. Ro uso ta abi makara emergency light, no, kandila, duyon, and mga de-baterya nga mga iwag. So, i-ano gid naton don, iprepara naton kung may aton karon nga gina-expectar, no, nga mga bagyo or ano man una nga mga kalamidad. And of course, magbantay kita sa mga balita, sa mga radyo, sa TV, makaron ngani, pwede kita karon ka-monitor through sa aton karon nga cellphone, no? Luwas gid kung mag-cut down pa gid rong raya kara nga mga signals or ano, raya kara nga mga telecommunications, no? But kung mahimo nga maging ano kita, maging updated kita sa radyo, sa TV. Ro iba ngani karon may mga ano, transistor radio sa mga areas ba nga medyo indi eon ngani maabot, no? Uso pa ron na sa mga pila ka mga lugar, no? Sa nagapapamati katon makaron nga nagagamit pa it rondaya kara nga mga klase it radyo, no, nga maano ta ra ngani, kung imo ta ngani ron nga ano, hay abot pa ta ngani kara ro iba. Ro iba karon abot rong mga signal it halin sa mga China, di ba, partner? May una karon, may kuan man nagasugod sa aton nga mga radyo, no? Ro ana karon mga program it raya kara nga halin sa China, no? So, maging ano kita, maging stay kita nga updated sa mga balita kung ano, siin mana ro ato nga matawo it bagyo, siin imaw paagto, no? So, at least, sa makaron nga bagay, updated kita. Of course, dapat naka-fully charge ro aton man karon nga mga cellphone, ag rong may aton gid karon gina-secure nga mga emergency hotline numbers, no? Duyon do pinakaimportante gid sa aton karon nga ano, sa aton karon nga ano ha, cellphone, no? Luwas mana sa aton nga mga numero it aton nga mga miyembro it pamilya, rong aton karon nga mga numero it rondaya nga ano, daya kara nga mga emergency hotline numbers like rong police station, rong nga inyong karon nga mga municipal rural health centers or mga hospital una, no? Duyon mga kinahanglan naton, of course, aton karon nga sa barangay naton, no? Hay sanda rong una gid sa area. So, kung may mga magkakatabo una, kung ano man nga mga insidente or any kinds it mga aksidente, hay una eagi sanda karon, no? Madasig eagi rong pagresponde, no? Ag pagtao karon nagakaigo nga bulig eagi una, no? O una eagi nga magaagto una sa area hay, of course, ro aton gid karon nga mga ano, mga BPATs una, aton nga mga barangay councils una, no? And of course, aton karon pa gid nga mga kapulisan. Even pati rong mga MDRRMOs naton nga mga numbers. Basta considering rong mga emergency, for emergency purposes, may aton eagi una nga i-secure, no, sa aton nga mga cellphones or maski ilista naton una, no, para madasig rong pagtawag kung gakinahanglan kita it daya kara nga bulig or assistance. And kung may gina-expectar kita nga bagyo, ay kung nakikita naton nga medyo delikado rong aton karon nga panimaeay, no, nga hitumbahan it rondaya kara nga mga puno, no? May tendency ba nga gabok eon rong daya kara nga mga puno, hay, or daya kara nga mga, like, may una karon nga mahambae naton nga ina sa inyong nga guyo, hay may una nga posible baga nga threat baga katon sa aton karon nga seguridad, no, nga pwede mo nga magatao't halit once nga umagi o agyan kita't bagyo una. Utdon eang gid naton rong daya kara nga mga puno nga posible hay kung magbagyo, una gid rong tugpa sa inyo karon nga panimaeay. So, kinahanglan don nga dapat putlon naton. And kung kinahanglan gid, of course, bago kita magputol, kung may kinahanglan kita karon nga dapat may permit kita una, or kung una ron sa mismo sa inyo karon nga lugar hay mag-seek anay kita karon it ron daya kara nga clearance, no, sa aton karon nga mga natungdan, kung need naton karon utdon do aton karon nga mga pila ka mga puno una nga posible hay maga-cause karon it daya kara nga threat or, of course, posible mo karon mag-cause it halit katon once nga umagi katon dong bagyo. And sa aton karon nga mga kaimawan, dapat rong daya kara nga mga, ano na hambae naton na kung in case gid man nga maabutan kita it baha, dapat isara naton do mga main switch it aton nga kuryente, rong mga tangke it gas ag tubi una, no? Para abi, ano, aman man na i-ano naton, i-switch off, of course, para makalikaw kita sa rondaya kara naton nga, ano, rondaya kara nga posible nga halit, no? It rondaya nga pwede kita makuryente una or pwede kita maka-experience it kung ano man una nga, ano, nga posible man nga mag-cause katon it, pwede kita ibutang baga sa ital-ital or sa sitwasyon nga agang-agang kita, no? So, of course, no, dapat, ano pa gid, no, kung inaon kita sa mga gina-covered naton nga low-lying areas o sa mga lugar nga mga manaba imaw, no, sa mga lugar nga indi imaw, kumbaga, indi imaw safe once nga pag bumuhos rong uran hay madali eagi abuton kamo it pagbaha-baha una, no. Ay bangod nga gina-consider naton don nga sanda rong mga lugar or mga areas nga maano, mahambal naton nga manaba, no? Indi ikaw kadali-dali eagi it nang likas kung hiabutan kamo't baha una, bangod ngani nga manaba rong area. So, para indi kita mag-abot sa punto nga i-rescue kita una, no? Kung ano katon, medyo sadya abi naton don, ginabana-bana man naton don nga hasta man kara ro, ano, rong dundaya kara nga tubi, indi man gid ro magtaas. Buoy man gid to, tuman kabaskog. But to ensure gid, no, nga indi gid kita abutan ina't baha, indi kita mabutang sa sitwasyon ba nga agang-agang or inaon kita sa sitwasyon ba karon nga ital-ital, no, ba ginatawag, no, it mga katiguangan, hay maglikas eagi kita bangod we have designated karon mga evacuation centers, no, para una kamo karon safe. Tanan karon nga mga banwa, no, iya karon sa aton nga probinsya, even da aton karon nga province of Aklan, naga-ano ra, provincial government it Aklan, hay naga-put up gid karon it rondaya kara nga, ano, nang evacuation centers. Bangod ngani nga daya rong pinaka, ano, pinaka nga safe nga area nga kung once may mga evacuees kita una, nagalikas kita una sa anda karon nga mga residensya, hay duyon dong area nga una dapat sanda karon temporary, no? Until nga mag-subside rong baha, until nga mag-ano, nga magnubo dong tubi, ag ma-clear eon dong daya kara nga kung waon kita inaon karon sa sitwasyon nga under kita sa raya kara nga kalamidad or under kita karon sa daya kara nga bagyo, no? Idton man imaw sa unahan eon dong bagyo, waon kita clear eon do aton karon nga lugar, no? So, that's the time nga pwede na kita magbalik sa aton karon nga mga nagkain-yain nga mga residensya. And of course, may mga pila man don ka mga suporta, no? Like foods, iimnon una, no? May una karon nga ginahimo man karon nga pag-extend it daya kara nga bulig ro aton karon nga government, no? Just to ensure nga while una kamo sa evacuation centers, hay indi kamo karon, no? Indi kamo karon magkugang or indi kamo karon, ano, indi kamo makabatyag karon it daya kara nga gutom. Ay bangod, of course, waon kita kabitbit, no? Kapin ro iba eon karon hay naga-panic, no? Duyon ginhambal ko ngani earlier nga indi kita mag-panic bangod indi gid kita kaisip it mayad kung indi kita ka-focus hay bangod nagpanic eon ngani kita. Indi kita kapinsar eon, indi kita kaisip kon ano do himuon hay nagapanic eon kita, no? So, pag once may makaron ngani nga sitwasyon, stay calm man kita, maging kalmado para makaisip kita it mayad. Hay paalin man na, ma'am, kita mapakalma it ipinaino hay haron eon ngani, no? Ano eon ngani mana. So, even sa pinakaano nga sitwasyon, maging kalmado kita hay bangod ngani, una ron ni, una karon do aton nga pagpanic, una karon do aton nga paggasala eon kita. But paano kita makaisip it mayad kung ro aton nga pinaino hay, of course, gasala eon kita e. Haos di mo ngani karon maisip nga magbitbit ka pa una it imo karon nga mga importante nga mga bagay, no? Even rong daya kara nga mahambae naton nga pagbitbit ngani siguro sa imo nga kapin do kung may mga tiyempo it mga raya kara nga, ano ha, raya kara nga ginahambal naton nga paglikas, no? Hay bangod ngani kinahanglan eon nga maglikas hay haron eon do tubi, no? Nagagapaw eon. Dali lang gid lang nga abuton inyo karon nga bubungan, no? Hay ina kamo karon sa ano, kung ma-remember naton, time kato it grabe rong nagpanagasa iya sa part karon naton it ng probinsya, rong Bagyong Frank, even dong bilog nga Western Visayas, no? Grabe, na-experience naton to nga even dong mga panimaeay una sa part karon it aton nga mga kabarangayan, even iyang karon sa part it ano, ha, sa part it Kalibo, no? Iya sa may parte karon Bakhaw, sa may Laserna, karon sa may Oyo Turong. Haos rong mga panimaeay una karon indi eot nimo makita. Hay bangod ngani, gapaw eot rong tubi sa panimaeay, no? Iba ngani eon karon, yapaw eon ngani sa puno it ano, puno it niyog, no? So, grabe kato rong daya nga na-experience naton. Indi gid naton malipatan dun sa bilog naton nga kabuhi rong naagyan naton kato during do time karon it Frank, no? So, Bagyong Frank nga to, no? And iba eon ngani kato abo rong mga nagkagamatay hay haagyan nanda ro daya kara nga wa eon sanda it choice. Indi eon sanda kalikas hay ginpili nanda nga mag-stay kato sa anda nga panimaeay. Hay paano mana rong raya kara nga mga gamit naton, no? Paano mana. But of course, i-secure gid naton. Luwas sa gamit, secureon gid naton rong aton karon nga kabuhi. Hay mabudlay ro aton karon nga kabuhi. Sambilog eamang ron imaw. Indi gid naton dun mabayluhan pa. Indi eon naton dun, ano, indi eon naton dun, kumbaga, sa pelikula eon ngani kara ni, ano, nanday Marian ag Dingdong, wa ot rewind ro aton karon nga kabuhi. Wa eon it rondaya kara nga, ano, wa eon it uman pa, no, wa eon it second chance rong kabuhi unless otherwise, no, nga gintaw-an kita it haega it aton karon nga mahal nga Makaako nga masugpunan pa ro aton nga kabuhi. So, you are very lucky kung hasugpunan ro imong kabuhi. Bangod ngani nga tumaeagsahon eamang matabo ron duyon karon nga sitwasyon. So, duyon karon banwa ro aton karon nga mga pila ka mga safety tips and reminders, no, para at least hay indi kita karon, no, mabutang sa aeang-aeang kung once hay kita hay maka-eksperyensya karon it rondaya kara nga kalamidad or kung ano man karon nga paghain it tiyempo, para indi man kita mabutang sa sitwasyon nga aeang-aeang. So, aron banwa rong pila naton karon ka mga safety tips and reminders, no, during maka-experience kita karon it daya kara nga kalamidad or kung ano man nga paghain it tiyempo. Well, no, sa aton karon nga pag-ililiba, no, sa aton karon nga programa, baw, may aton karon nga 47 minutos nagtaliwan sa oras nga alas 10. Kadasig ro aton karon nga, ano, aton karon nga pang-orason. Duyon nga na-mention ko kaina, no, banwa, no, sa aton karon nga first part it aton nga program, no, may aton karon nga dinapit nga bisita, no, makaron sa aton karon nga pag-ililiba, and aton karon, no, nga sikiaron man kung ano rong rondaya kara nga mga, ano, mga programas ag mga aktibidades, no, nga ginahimo it anda karon nga opisina, bangod ngani nga rong gin-mention naton, no, part of this month is the Police Community Relations Month. And of course, sikeron man naton, no, kung ano rong ginakasam man karon nga programa it anda karon nga opisina. So, i-welcome naton karon sa pag-iliba rong aton karon nga dinapit nga bisita. Of course, rong Makato Municipal Police Station. So, of course, we have here Police Lieutenant Arnold Tejada. Sir, good morning. Baw, nakaibahan gid naton si Sir ngara sa aton nga provincial headquarters. Nga makaron, no, nagapanumbalik imaw bilang sangka officer, no, ina karon Deputy Chief of Police it aton karon nga Makato Municipal Police Station. Police Lieutenant Tejada, sir, good morning. Welcome sa programang PNP Report to the People, sir. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Ma'am Tess, no? Then, Yes. So, good morning, no, kay Police Lieutenant Arnold Tejada, no, Deputy Chief of Police it aton karon nga banwa it Makato. And of course, kaibahan man na karon, no, iya sa aton karon nga studio rong Police Community Relations PNCO o kon PCR PNCO kay Police Staff Sergeant Sara F. Bescaser. So, ato man dang classmate, no? So, good morning kay Ma'am Forte, and welcome sa programa PNP Report to the People. Live kita sa aton karon nga Energy FM Kalibo. Yes, Ma'am Artes, good morning, no? So, ginatamyaw gid namon it mayad-ayad nga adlaw ro aton nga mga komunidad it banwang Makato gid, gabi-gabi sa amon nga mayor, si Mayor Legaspi, ag ha amon nga COP it amon nga Makato MPS, si Police Captain Villanueva, ag sa tanan nga Makato PNP personnel. So, good morning po. So, thank you so much, no? Haron banwa ro aton karon nga mga dinapit nga bisita. And siguro umpisahan ta siguro pangutana, no? Siguro kay Sir Tejada, no? Kay Police Lieutenant Tejada. Sir, kamusta rong banwa it Makato, no? Sa raya karon naton nga tiyempo, of course, no, rong aton karon nga munisipalidad it Makato, no, una ang karon sa pag-boom rong ekonomiya, no, abo nga mga, ano una, mga improvements, no, and nagkikilaea man dong aton karon nga banwa it Makato. So, kamusta, sir, dong aton nga banwa it Makato as of this date, bilang ikaw rong Deputy Chief of Police aton nga Makato Municipality? Yes, ma'am. So far, ma'am, ro Makato Police Station, sa pangunguna ni mga Acting Chief of Police, Police Captain Mark Russell Villanueva. Yes, ma'am, hay nagapakita nga nagapadayon nga po, no, patawhayan sa Makato, no? Ikumpara naton sa statistic naton, ma'am. Yes, sir. Sa dayang first semester, no, ko dayang dag-on, nga nagnubo kita it mga 11 incidents or 32%, ma'am. Compared naton ko last year nga may 34 insidente. Yes, ma'am. Yes, sir. So, buot silingon, sir, no? Rondaya kara nga aton nga banwa it Makato, no, nga kung sa siin hay medyo ano imaw, naga-ano imaw, laylo sa pila ka mga ano, sir? Yes, ma'am. Pila ka mga ano una, mga insidente or aksidente, no? And I think sa pila ngato ka mga nga nagtaliwan, ro aton nga mga ano una, ro pinaka-prevalent naton una as per the record naton, sir, is ano, more on traffic. Traffic incident, ma'am. Oo. Yes, ma'am. Kung last year man, ma'am, traffic incident, makaron sa dayang year, sa nagnubo ro atong insidente man sa traffic. Tungod ngani sa atong nga maid-id nga pag-implementar, so atong nga pag-conduct ko municipal ordinance, ma'am. Sa instruction ko ang mga hepe, ma'am. Yes, ma'am. Yes. So, we have this traffic, ano, sir, ng ordinance it aton nga munisipyo, and ruyon do nakikita naton nga mabahoe nga bulig nga haman nagnubo rong aton nga traffic accidents una sa aton nga nasakupan nga banwa, sir. Yes, ma'am. Oo. Maid-id nga atong mag-implementa sa checkpoint ag sa pagbulig ko mga traffic enforcer sa atong nga banwa, ma'am. Yes, no. So, mabahoe imaw ra nga bulig, banwa, ay bangod ngani nga gusto naton karon nga emphasize raya nga ga-keep abi karon sa pagpatuman it raya kara nga aton nga seguridad. Hay, of course, no, sundon naton rong mga naka-ano una, naka-state sa aton nga mga layi ag mga ordinansa, no. Kung una nakabutang sa ordinansa naton nga dapat hay within sa rondaya kara nga area hay dapat mag-ensure kita, no, it tama eamang karon nga pagpadaeagan, magminor kita, no? May una karon pati ro mga traffic signs naton, sundon naton, no? Bangod ngani imaw ro nakaeakip pa gid sa aton karon nga national law, even though pagsuksok it aton karon nga mga helmets, no? And aton karon nga mga safety gear. So, at least, no, sa aton karon nga may banwa it Makato hay una na-address pa gid rong pila karon ka mga prevalent or raya kara nga masami nga nagakatabo karon una sa anda nga area. And knowing rong banwa't Makato, sir, no, hay mahaba ro nga ana kara nga nasakupan nga national highways. Yes, ma'am. Ag even may aton pa gid nga circumferential road, no? Una karon, sir, sa part it circumferential, wa kita may mga nare-receive una nga mga report, or kung may una kita nga na-receive nga report sa aton nga taeatapan nga naga-conduct it rondaya kara nga mga drag race, gina-utilize nanda rong circumferential road, sir? Well, sa makaron, ma'am, hay wa kami na-monitor sa dikaon nga area, ma'am. Usually, ro nakikita eang namon dikaon, ma'am, ro insidente sa behikulo eang, ma'am. Yes, no? Hay ro iba karon hay pag once, abi, daya kara ginhambae ngani nanda nga kung may mga developments, no, like road widenings una, or mga road improvements, hay eakip gid karon matuod rong mga aksidente or may ga-impose gid imaw ron it threat, no, sa aton nga mga kaimawan. Although, of course, this is part of the ano kara, improvements para man dun sa aton nga mga pumuyo. Kaso ro iba abi kara hay gina-utilize nanda rong lugar nga maging ano imaw, maging katunaan ba ku amat it daya kara nga mga disgrasya or kung ano man una nga mga trahedya. So, kung gabiyahe kita it aton karon nga mga karsadahon, dapat maging maingat kita para indi kita makaangkon it daya kara nga disgrasya or aksidente sa daganon. By the way, no, siguro gusto naton sayuron bangod, of course, na-mention ngani naton earlier sa aton karon nga mga kaimahuran nagapamati nga for this month it July, hay we are celebrating dong month-long celebration, of course, it daya kara nga police community relations, no? And I think na sa may banwa it Makato, may mga nakaplastar kita una nga mga activities, no, in relation sa daya kara nga celebration. Siguro aton lang karon nga pangutanon rong PCRP NCO, no, kay classmate Bescaser, no? Kung sa siin ngani hay gusto man tong sayuron, even, no, sa nagapamati makaron, no, sa aton nga fellow Makaton-ons, hay at least makasayod sanda, no, sa dugang pa gid nga pagdetalye it anda karon nga mga aktibidades. Kay classmate Bescaser, go ahead. Yes, ma'am, no? So, this PCR month, i-compare naton sa mga previous years, is dati, ang focus sa PCR month is ang community, no? Pero this year, naaprubahan ni aton nga, as per instruction it aton nga Chief PNP, ang PCR month is gatiyog imaw makara sa aton nga mga PNP ag PNP dependents. So, ro aton nga mga naka-schedule nga mga activities this month-long celebration it PCR month is more on atong mga beneficiaries is PNP ag PNP dependents nila. So, meron kaming schedule na mga activities every week. So, this week, meron po kaming padungog nga ginatawag namon, which is si amon nga hepe, hay gina-commend nana ro amon nga mga efforts it aton nga Makato PNP, para magkakaroon kami ng awarding ceremony. And then, next week, may amon man nga stress management, more on psychological symposium man imaw nga ro amon nga speaker is si Pastor Sabakan, amon nga life coach. And then, meron kaming second to the last nga activity namon is ang Who Am I to the Community. Today and tomorrow. So, ang amon karon nga speaker is amon nga MESPO, which is gatiyog man imaw ron nga para ma-boost ro morale it aton nga mga PNP. Ag ro amon nga last nga activities is amon nga team building. Nga kung siin ma-circulate dikaron do mga pagkakaisa it aton nga mga PNP personnel. So, manami man daya ngara, ma'am, nga activities sa PCR month kasi nabu-boost gid ro morale it PNP nga nakita man gali kita, no? Oo, yes. Nakita man kita, ag bisan pa alin hay kita man do maka-enjoy it mga makaruyon nga activity. Pero kahit na meron kami activity nga makaron, ma'am, padayon gihapon do amon nga activity sa community. Sige gihapon, weekly man gihapon don nga ga-reach man gihapon kami sa community. Gaobra man gihapon kami it mga activities, ga-barangay visitation man gihapon kami. Yes, no. So, kumbaga hay ginatao man naton makaron for this theme or tema it aton karon nga PCR month hay, of course, hay ginatao naton haeagan do aton karon nga mga miyembro it aton karon nga Pambansang Pulisya ng Pilipinas, no, kung sa siin ngani hay giving back man, no, sa anda karon nga mga ginhimo, no, nga mga sakripisyo, ag pila karon ka mga, mahambae naton nga pagtao man it anda karon nga oras, anda karon nga tiyempo, kabuhi, no, sa aton karon nga komunidad. So, manami maura hay bangod ngani nga, ano, no, nang indi lamang matuod nga rong aton karon nga ginatao it importansya hay aton man nga komunidad. Of course, this is the time nga tao man naton karon importansya ra aton kaugalingon. Ag even aton nga kaibahan, aton man sa trabaho nga, sa aton abi matuod nga rang trabaho, sir, no, hay tam-an ka stressful. Tam-an ka, ano gid, tam-an ka grabe rong daya kara nga mga challenges, no, nga ginapangatubang naton. So, manami ra hay bangod mataw-an naton sanda it haega. At even sa pinakamaintok nga bagay hay manami man sa pamatyagan don it aton nga mga men and women, no, it aton karon nga Aklan PNP. In particular, dong aton karon nga Makato Municipal Police Stations, no? And manami man ngani hay bangod dara rong hepe it aton nga Makato MPS hay very supportive kay Police Captain Mark Darrell Villanueva, no? Very supportive man imaw karon sa ana karon nga mga kaibahan, no? Ang mga men and women it Makato MPS. Of course, no, to include man karon dong aton karon nga Deputy Chief of Police, no? So, apart from daya kara naton nga mga aktibidad, no, in line sa aton karon nga police community relations, I think may mga pila man kita ina karon nga mga ginahimo pa gid, no, nga mga activities para man sa benepisyo it aton karon nga komunidad, Police Staff Sergeant Bescasar, ma'am. Yes, ma'am. So, bukod karon, ma'am, every day po kami ga-barangay visitation dahil ngani may aton nga ginatawag nga pulis sa barangay, no? So, sa Makato, bukon eamang it pulis sa barangay ro gina-execute namon ay dahil ro amon nga si Sir COP hay gusto ta nana hay pulis at tanod sa barangay. Wow. So, manami nga idea, ma'am, kasi bukon eamang ro PNP do ga-roving, bukon eamang do PNP ro ga-visit. So kami sa PNP, gaagto kami sa barangay, gatan-aw kami it andang blotter, gakumusta kung ano ro andang sitwasyon idto, ag kung kami hay maibulig, garonda pa gid sa palibot sa AOR it duyang barangay. Tapos, makara, ma'am, gina-propose it amon nga COP nga kay sa amon nga local government unit it Makato nga taw-an man kami it chance ag bukon daya it para kamon, kundi para sa mga BPATs naton, sa mga tanod namon. Kasi dako man, ma'am, nga bagay nga ro mga tanod is makita nila ro aktwal. Ma-experience nanda ro aktwal nga kung paano kita magresponde sa mga ruyon nga mga insidente, ag kung sayod sanda kung ano ro proper way kung paano ma-pacify, paano ma-neutralize ro yung mga sitwasyon, para bisan paalin, may anda eon nga idea pag-abot sa anda sa anda nga barangay. Kasayod na sanda kung paalin. So, duyon do sambilog nga manami nga idea, manami nga impact sa tanod. Para, kumbaga sa aton, ma'am, hay naka-observe sanda sa bawat barangay ngaron. Yes. Hay na-observe nanda nga makara ta gali magresponde, makara. Kaya kita nanda kung ano ro lapses, so indi nanda pag-obrahon sa anda man mismo nga barangay. Yes, no? Duyon dun, ma'am, ro mga ginaobra namon, continue man gihapon information dissemination, barangay to barangay, kag kung sin-o ro mga tawo ina nga pwede nimo makita sa palibot, gina-inform kung ano ro mga bag-o nga mga layi, plans and programs it PNP nga pwede ma-relay, mga safety tips. Patuloy man gihapon amon nga rekorida. libreng sakay, ma'am. Kung sin-o gusto magsakay, magpa-Kalibo, magpa-Makato. Wow. Libre gihapon. Sige gihapon naton na-implement dun, ma'am. Yes. No, ibaod nga nang raya abi rong sambilog man karon nga struggle atong mga kaimahan, kapin kung sa rush hour, no, sa mga inoras ba nga nagadali ko na punuan dong saeakyan. So, rong Makato Municipal Police Station hay naga-offer, no, it libreng sakay. Yes. So, mapaano man da, of all ages, no, basta kung gapa-Kalibo nga area or even pabalik pa gid it Makato. Oh, so, ara sa aton nga mga kaigmahuran, pwede gid kamo karon magpara. Yes, ma'am. Pwede gid sanda karon magpara ag makisakay kung kinahanglan eon gid, no? It aton karon mga kaimahuran kung da medyo gadali kita, ag kung ikita eang naton una ro aton nga mga mobile patrol cars it Makato MPS, ag even I think rong iba man karon nga mga munisipyo MPS hay naga-offer man it kang libreng sakay, no? I-mention ko lang siguro, no, rikato sa gin-mention mo ngato, ma'am, siguro kay Sir Tejada, no? Rikato ngani sa gin-mention ni Ma'am Besca, sir, no, may mga pila kita karon, of course, gina-police ag tanod sa barangay, no? So, manami mora nga programa ginakasa naton na sa aton nga may munisipalidad Makato. So, para makita matud nanda rong ano rong dapat himuon, ano rong mga procedures, kung magaresponde kita una, paano rong mga pag-aresto in any case nga abi matuod nga may ina karon nga naga-cause it akara it daya kara nga kuba or threat na sa inyo karon nga barangay or lugar, no? So, para pa gid ma-improve or madugangan pa gid ra anda karon nga mga techniques, no, sa pag-aresto, sa pag-responde una, are we having this refresher siguro seminar or I think siguro seminar gid abi mana una, ag lecture sa raya kara nga mga arrest techniques or ano pa gid nga pwede nanda una nga ano, sir, pwede nanda nga maano kara, magamit sa anda karon nga pag-render duty bilang sangka barangay tanod, sir? Yes, ma'am, no. Every time atong mga kapulisan nagabisita ito sa kabarangayan, ay may gina-pep talk sanda sa atong mga barangay tanod about sa pag-conduct ko arrest technique, ma'am, handcuffing, ag sa pag-implement ko first responder. So, dikara hay, since atong pulis ra hay, may times abi nga indi kita makaresponde kung kapin pa kung gabii. O, yes, dungan. Ag gabii, ma'am, hay ro ginakuan gid namon ro, activate namon ro mga barangay tanod. Yes, sir. Ag bi pa atong force multipliers. Correct. Nga sanda makaresponde kung mga gabii, ma'am. Then sa agahon hay makaya namon marespondihan sa mga kabarangayan, ma'am, para mataw-an namon serbisyo ro mga pumuyo, ma'am. So, manami mo ron, sir, iba gud, ano, no, nang at least hay this is part of their, ano man da, anda karon nga mga skills, no, nga dapat i-possess it sangka barangay tanods, no, nga not only nga una eang sanda karon nga basta ginbutang ngata sanda una nga barangay tanod. Bangod ngani nga mabuhay mong bagay ra, because gin-mention mo, sir, they are the first responders, no? Ay una gid sanda sa areas. Pero pinakauna gid nga garesponde kung may una gid karon nga gatuhaw nga mga krimen or insidente or aksidente una sa mga kabarangayan or ka mga sityohan, hay ro mga barangay tanods, no? Matuod. Tama imo ron, sir, ay of course, the rest will follow, no? Kung maswerte kung may una agi karon nga pulis, agi una karon sa barangay, no, nga natabo ro yun nga, ano. But na knowing do aton karon nga, ano, aton karon nga strength it aton nga kapulisyahanan is fairly, ano gid, depleted gid kita, no? We, ano gid aron nga depleted kita and gina-maximize gid naton rong aton karon nga puwersa it kapulisan just for the safety ag security it aton karon nga komunidad. So, at least, no, hay may makaray kita nga mga ginahimo man una nga mga tikang, no, to improve man do anda karon nga mga skills and techniques na karon sa aton nga may banwa it Makato. So, siguro lang, lastly lang siguro, sirs ag ma'am, no, siguro sa part it aton karon nga Makato Municipal Police Station, may pila kita karon ka, no, siguro sa Police Community Relations, may pila kita karon ka mga announcement una, ag dugang karon nga mga gusto nga ipaabot sa aton karon nga pumuyo it Makato? Yes, ma'am, oh, sa idalom ko amon nga hepe kay Police Captain Mark Daryl Villanueva, ma'am. Padayon kami nagapangayo't bulig sa mga pumumuyo, ma'am, sa andang suporta sa pag-maintain ng peace and order. Then, padayon suporta ko LGU, sa PNP, ag sa aton mga stakeholders, ma'am, sa pagbulig, no, sa PNP, sa Makato Police Station, ma'am. Daya paagi kara hay maserbisyuhan naton ro aton nga kabaryuhan ag pumuyo, ma'am, sa Makato, ma'am. Yes, no. So, aron banwa sa aton karon mga kaimahuran, no, dung trabaho it aton karon nga mga kapulisan to maintain dung safety and security hay indi eamang solely, no, sa nakasandig ron sa aton nga mga miyembro it kapulisan. But of course, we need dung cooperation, ag rong bulig, ag rong suporta it aton karon nga komunidad. By the way, Sir Zagma, ano gani rong aton karon nga hotline number it aton karon nga Makato Municipal Police Station? May nagapaabot iya. Siguro hay kay ano bira iya siguro imaw, na-ano naton kaina kasi remind gid naton nga dapat kung during sa mga time it mga kalamidad or kung ano man nga emergency, dapat may hotline number gid kita, particular aton karon nga Municipal Police Station. Go ahead, ma'am. Ano rong aton nga hotline number? Yes, ma'am. Pwede niyo po kami makontak sa amon nga hotline number, 0998-598-6121. Ag pwede niyo man po kami makontak sa amon nga mga Facebook accounts, sa amon nga Makato PS Taga-Salbar. Pwede niyo po kami karon i-chat. Sa amon nga Facebook page, Makato Municipal Police Station. Pwede niyo man po kami karon nga i-chat. Ag gusto namon nga ihambae makara, ma'am, no, nga ro amon nga telephone number, amon nga landline, hay wa ta ga-operate. So, okay. Pero pwede niyo man gihapon kami makontak sa amon nga mga mobile numbers nga ruyon. Ag ro amon nga sa Messenger, 24 hours, 24/7, pati sa amon nga text. So, kung kamo may gakinahanglan it bulig, ag indi na gid kaya it barangay man na i-handle, ag immediate response gid, no. So, ro amon nga hotline hay open, ag wa't gakatueog, gakasabat gid ron, ma'am, sir, no. Ag sa aton nga mga chats, kung indi man eagi namon ma-replyan don, gabi na gid sa page bala, ma'am. Hay nasi-seen don, ina don, ma'am, gaagto ron sa responde. So, kung sin-o kinahanglan, may mga vehicular accidents nga nagtuhaw, ag kinahanglan assistance, hay pwede niyo gid po kami i-chat anytime, anywhere. Duyon lang po. Yes. Thank you. Thank you so much sa aton karon nga mga dinapit nga bisita from Makato Municipal Police Stations, of course, no, kay Police Staff Sergeant Sara F. Bescasar, rong PCRP NCO, and of course, kay Police Lieutenant Arnold C. Tejada, rong Deputy Chief of Police it Makato Municipal Police Station. So, thank you so much, sirs and ma'am, sa inyo karon nga oras. And sa mga ginpaabot ninyo karon, no, kaathagan nga mga aktibidades, ag of course, sa inyo karon mga ginahimo man una nga tikang, no, for the safety ag bilog nga seguridad it aton karon nga mga Makaton-on. So, once again, thank you so much gid kinyo. And sa mga kaimahuran man naton, no, nga nagapaabot it anda karon nga mga greetings ag pagpatamyaw. Thank you so much sa mga tayuyon nga nagasuporta programa it aton karon nga kapulisan iya karon sa probinsya it Akean. So, thank you so much man, no, sa inyo karon nga tayuyon nga suporta, no. Medyo nakaabot na kita kara, banwa, sa aton karon nga pag-iliba. Sa mga wa pa naton karon natalakay, standby lang kamo karon, banwa, sa mga masunod man nga programa it aton karon nga PNP Report to the People. Sa ngan it aton karon nga ama it aton nga Aklan Police Provincial Office, kay Police Colonel Victorino Estampador Manillos Jr., no, raya man inyo karon naging kaibahan, kay Police Staff Sergeant Leonelyn M. Artes, no, nga nag-aayad karon mayad-ayad nga adlaw, ag sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. PNP Report to the People.